Haino hai norokni thani tini kaisa kubui kothoma kok twiwi phaikha norokni thani. Maharajani imangno mwkthang khlaina bagwi tini Hachasori ebong Suknasorini Maharajani adongrok kaisa party office khulukjakha. O party office khulukna jagao manjakha Molin Jamatia tei mum bajaknai Aphruchi Mok tei oro haino hai narwai manjaknai tei CWC ni member tei Suknasorini chairman, Hachasorini chairman manjakha, tamo sakha kisa khwnai di. Hambai norok jotono. Abo Aphruchi Mok chini okra, hwnkhe belai khe borok chwng khatung khaja bai chini tongthokjak. Okra rokni yaktwi chwng tini subo udbodon khlaikha, ebong jati bo mwchwngwi rwkha okra rokni yaktwi. Chini chairman rok tongo oro, oroni Hachasorini chairman, Suknasorini chairman, abo chini netritwo tongo, hwnkhe bwrwini netri tongo, tei bibhinno netritwo soho chwng tini oro phaiwi manjagwi chini subo udbodon, chini Tipra Mothani. Omo wngkha kaisa thangthai himthai, kaisa thai nango chwng. Bazar nogoro chwng kok salai maya, jekunu ekta party khainani ba songothon khainani bini kaisa office nok nango. Office nok chwng tini udbodon khaimani ortho ei je chwng chini Tiprasa jara tongnai oro phainai, borok chini office o phaiwi borokni kaham hamya alochona khlainani kaisa chwng thai mankha oro. Aboni bagwi ang oroni local jara tongnai, netritwo tongnaino jotono khabai khukbai paiphliya hamjakmung. Chini bubagrani chobano taibo mojbut khainani bagwi borok jebabe uddog nakha, chini Tipra Mothano rak rwnani bagwi jebabe uddog nakha, borokno tini ang belai khe paiphliya hamjakmung tai khatung khaja khe phaimani bagwi borokno ang joto borokni chubachu manwi chini bubagrani yakno taibo kwrak khainani bagwi chini phaijak okra Da Molin Jamatia belai khe bo abo jekunu somoyo bo active member chwng mano bono, hwnkhe bini yaktwi taibo okrani yaktwi chwng udbodon khaimani bagwi chwng bini asirbad bo mannai. Chwng tini jotoni abo chubachu bo manwino chwng tini oro udbodon khaikha. Hambai, bwskango chwng taibo koyekta party office udbodon khaijaknai baki tongkho. Chwng party office chini Korbuk, sudu Korbuk headquarter siminya, bibhinno jagao chini protekta ponchayat o chwng party office khainani bagwi chaitok lai tongo. Prai chini 80% party office joto jaga wngkha. Tai 20% chwng ei koyek din ni bisingo no chwng party office khailaimani bisingtwi chwng abo chini dophano taibo rak rwnani bagwi chwng chaitok lai tongo. Hambai chini Da Kotorno bo hambai, Da Aphruchi Mokno hambai, chini Da Molin Jamatiano bo hambai, bwrwi bodolni phainai chini central ni secretary Energy Tripura bo bukhukno bo hambai, hwnkhe chini oro phai manjak.